Damas y caballeros, este cliente había ido a todos los talleres buscando la solución en este sonido. Inmediatamente llegaron a Autoaire los compadres, evaluaron la situación y ya le tenemos la solución a este cliente. Buscando la solución a este problema, fíjese bien, le cambiaron el tensor de la correa y el problema seguía. Entendían que era la calidad del tensor, y siguieron cambiando piezas y no tuvieron la solución a este inconveniente. Le vamos a presentar dónde se encuentra la situación acá, en el alternador, internamente. Escuche el sonido con nosotros. Recuerda que nuestra experiencia marca la diferencia y que somos Autoaire los compadres, el servicio que te llega a domicilio a cualquier parte del país.